Sobheka ubaviri lapho ethu. Ebaviri. Baviri. Eh, skipper. Hey, Shame, boy, come back, done. Ah, ku grand. Awuthi usitheni kwi-Friday wayivalela. Hey, wa, futhi kuyabheda fana ngina-plan ngihlele nemama nje mfethu upholiwe. Ah, buka. Ngathola 2 kwelo njani. Manje wena mfethu yazi ngento encane la ephaketheni yakho. Ngifuna sithi shwila kanti ushana umthu kwade le bra wami. Ngoba ngithi ngiyakutshela futhi ngihleli nemama futhi manje. Ah, lalela sisheshe sibuye. Ekuseni ngiblomele roundini ntwana yimfarasi ngidon shemzaba ngikhula ngerhaqasi kusicupha tash ngileze iphanta ngerhasi basixolele ngamaphutha kuvaleka izinyo lomhlathi sho bathi cala nibhula ingubo lingene i-Friday ngi-check umaviri ngithi mntana masibangene nabheka sihlangene singene ethaveni siphuze sinanene khumbula intwana iphethe imama shaya ithuke sibalele sho navele ziyawa ngiyaduzuka emva kwe-awa ngabona lo cher ngiyafunga kumaviri bheka ngizomvala ngisidonsela amanzi amnyama ngezwa le Paris ingikhava yewena sala that ngizokunyusa uyolusa amadada sho maviri wayibamba le pari bebangipistol ngajumpa flex ngabamba ibonda ngaphuma estikini vele ngisefrijini yonke inyuka isele emathilini kwakhala usanch bas amhlakulele emasimini. Stop umuntu phela manje. Mfethu uyenze kanjani wena lento ubulale kanjani usithathe kanjani mfethu isibhamu mfethu? Everything today na mfethu. Mfethu mina mfethu uhlala nogogo mfethu endlini mfethu uyazi ukuthi mfethu mina ngiyakwazi ukuboshwa Mfethu, wena. Amaviri mfethu ubulala nami mfethu ubulala nami mfethu ngiyakwazi amaviri mfethu. Shemsa. Shemsa. Wena wongenze njani bengifikela ntwana ke ngiphume esipane ngizushemza ungeleke jana nangefika neplan intwana iphethe isanga amasimbi izoyithenga neplug nami ngiphathe 2 just in case we get in the cuts. The next thing ushemza ukhonje ngentshisi ngakena obishini ngoba i-athambe ngithi ngiyayisiza akusasizi ngoba manje yimo selidinga lo sizo azilime ezetsheni ngoba vele isikwile lembizi sure seshaya iphele ke kanti ekasi basiphethe kwafaneke sikhethe sigoqe le ndaba ntwana siphethe yabona ke ngizimisele ngivusene mama ngilitshela emangelengele phika kwasani kuhlafuna upelepele phela nami ngindoda kwavuka ubujakalasi ibhebi liphula lesikopho ke kulabo bhakafana ivari kube yiphutha ngazi kwenzakalani ngase nami lingilahlile sibone mkhulu lo monakalo sure.